Ingat aku dah bagi kepada kamu. Diingatkan dia punya jasa. Aku dah bagi rumah, aku dah bagi kereta, aku dah bagi aku. Mengungkit-ungkit apa yang dia buat kepada orang dalam bentuk ibadat, sementara dia buat untuk Allah Subhanahu wa taala. Dia ungkit kenapa? Imtanna ala ibadih, maksudnya Allah Subhanahu wa taala menunjukkan nikmatnya kepada hamba, untuk hamba itu ingat, syukur, taat, patuh pada Allah. Menuntut kepada hamba ingat nikmat kepada Allah dari Allah Subhanahu wa taala untuk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Sifat mengungkit nikmat, menuntut jasa pada orang lain, kalau antara manusia dengan manusia itu tidak diperbolehkan. Kita berbuat baik kepada orang, ikhlas karena Allah, maka tak boleh kita mengungkit kita punya ihsan kepada orang lain. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kamu jangan batalkan pahala sedekah kamu dengan mengungkit-ungkit pemberian kamu kepada orang lain atau menyakiti orang yang kamu beri. Ingat aku dah bagi kepada kamu. Diingatkan dia punya jasa. Aku dah bagi rumah, aku dah bagi kereta, aku dah bagi aku. Faham dong? Mengungkit-ungkit apa yang dia buat kepada orang dalam bentuk ibadat, sementara dia buat untuk Allah Subhanahu wa taala. Dia ungkit kenapa? Artinya menunjukkan kalau dia mengungkit dia tidak ikhlas. Faham dong? Guru dia mengungkit, aku sudah ajar kepada kamu, jangan lupa. Murid mengatakan, aku dah khidmat kepada engkau wahai guru, jangan lupa. Dia khidmat untuk gurunya wala untuk Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala. Bila dia mengungkit apa yang dia buat daripada ihsan kepada orang lain, maka ini dia telah gugurkan pahala yang dia lakukan kepada orang lain. Mau sedekah, mau ilmu, mau khidmat, mau apapun juga, haba'an manthura. Susah payah dia mengajar, susah payah dia bersedekah, susah payah dia berkhidmat, habis semua. Siapa bikin habis? Dirinya sendiri. Apa sebab? Mengungkit. Yang punya hak untuk mengungkit seperti itu Allah Subhanahu wa taala. Namun Allah mengungkit bukan karena Allah Subhanahu wa taala itu mahukan apa-apa daripada hambanya, mahu hambanya insaf, mahu hambanya taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim menceritakan kepada hamba, alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin faqadarna fa ni'mal qadirun. Alam naj'al al-ardha kifata ahya'a wa amwata waja'alna fiha rawasiya syamikhati wa asqainakum ma'an furata. Bukankah aku ciptakan kamu daripada air yang hina, aku simpan kamu dalam rahim ibu yang kuat pada waktu yang tertentu. Bukankah aku sediakan untuk kamu bumi untuk kamu hidup dalamnya? Bukankah aku ciptakan malam untuk kamu? Bukankah aku ciptakan siang untuk kamu? Itu Allah tunjuk nikmatnya supaya kita bersyukur. Dia namanya Al-Mannan. Al-Mannan yang maha memberi nikmat dan mahu hamba-hambanya ingat kepada nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu milik dia sahaja. Jangan ada sesiapa yang mungkit ihsannya pada orang. Saya makan tuh saya nanti dengan habis pahala semua dulu. Faham dong? Walihada ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam bertanya kepada kaum Ansar, saat Nabi Fathu Makkah, saya ingat, atau setelah peperangan Hunain. Alhasil Nabi membahagikan harta rampasan perang. Orang-orang Mekah dibagi lebih berbandingan orang-orang Madinah. Maka orang-orang Madinah mulai dalam hatinya terusik, Rasulullah dah cenderung kepada bangsanya sendiri lebih daripada kita. Sampailah berita itu kepada Rasulullah. Ya, peperangan Hunain, setelah peperangan Hunain. Kemudian setelah Nabi dengar, Nabi panggil orang-orang Ansar semua.
Yang ada daripada muhajirin hanya Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Maka kata baginda Rasulullah, sekalian, hai sekalian orang Ansar, apa yang aku dengar berita daripada kamu itu? Kata sebagian yang, apa wah Rasulullah, apa yang orang Ansar cakap? Aku mendengar bahwasanya kamu mengatakan kalau aku ini pilih kasih dalam pemberian, dan kamu mengatakan bahwasanya aku lebih cenderung kepada kaum aku, yaitu orang Mekah, karena Nabi berasal daripada Mekah. Adakah itu yang kamu katakan? Kata Nabi, bukankah aku yang menjadi sebab kamu memeluk agama Islam? Bukankah engkau dahulu sesat dan kamu mendapat hidayah disebabkan oleh karena aku? Bukankah? Yakni Nabi menunjukkan apa yang dibawa oleh Nabi daripada agama yang mereka dengan usaha Nabi menjadi orang-orang yang beriman. Orang-orang Ansar mengatakan, betul wa Rasulullah, betul wa Rasulullah, betul wa Rasulullah. Kata Nabi, jawab. Kata orang Ansar, nak jawab apa Rasulullah? Kata Nabi, jawablah pada aku, wahai Rasulullah, bukankah engkau dahulu datang pergi ke Madinah dalam keadaan engkau tak bawa apa-apa, kami yang tolong kamu? Bukankah kamu dahulu tak punya rumah, kami yang sediakan rumah? Bukankah kamu tak ada harta, kami yang berikan kepada kamu harta? Bukankah? Memang itu realitinya. Yang tolong Nabi, yang tolong muhajirin adalah orang-orang Ansar, yang sediakan tempat orang-orang Ansar, yang bantu muhajirin orang-orang Ansar. Jawablah macam tu, kata Nabi. Kata orang Ansar, tidak wahai Rasulullah, ini semua adalah anugerah daripada Allah dan disebabkan oleh karena engkau. So Ansar tidak mengungkit, tidak mahu, walaupun Ansar berbuat begitu. Khidmatnya, ihsannya tidak diungkit oleh orang Ansar. Enggak, kata orang, semua adalah anugerah. Semua yang kami buat adalah minnah dari Allah, bukan kami yang buat. Ini anugerah Allah Subhanahu wa taala. Baru diberitahu oleh Nabi SAW kepada orang-orang Ansar, wahai Ansar, aku bagi kepada mereka itu harta benda. Mereka balik ke rumah itu dengan harta benda mereka, karena mereka baru mu'allaf, baru jinak-jinak dengan Islam. Aku bagi duit, bagi harta supaya mereka itu tak keluar daripada Islam. Mereka balik ke kampung, ke rumahnya masing-masing, bawa kambing, bawa lembu, bawa kambing, bawa harta. Kamu balik ke Madinah bawa Rasulullah. Mana boleh disamakan mereka bawa kambing, kamu bawa Rasulullah? Masa itu orang-orang Ansar semuanya menangis karena kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Intinya di sini adalah walaupun mereka berbuat banyak untuk Rasulullah, tapi mereka tidak mengungkit, sebab yang mereka buat adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Walihada jangan mengungkit kita punya kebaikan kepada orang. Dengan begitu Anda menggugurkan pahala yang Anda buat. Dengan begitu Anda telah merugikan kepada diri sendiri dengan membela hawa nafsu. Aku, problem pada manusia ni aku. Faham tak?